Билиҥҥи кэмҥэ ыаллар дьиэлэрин ис бараанын тупсаҕайгын оҥостор буоллулар, эргэ малтан-салтан, мебельгэ саҥа тыыны биэрэн кырааскалаан, сиэдэрэй көрүҥнүүллэр. Биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит иистэнньэҥ Изольда Акимоваҕа ыалдьыттаан дьоҕус куукунаны хайдах ис киирбэх гына оҥостоммутун көрдүлэр, иһиттилэр, көрөбүт. Бу дьоҕус куукуна баара-суоҕа аҕыс квадратнай миэтэрэ иэннээх. Күн тыкпат өттүгэр түннүктээх буолан өрүү хараҥа. Ол эрэн хаһаайка мындыр толкуйунан, өҥү-дьүһүнү дьүөрэлиир сатабылынан саҥалыы тыыннанан турар. Изольда Иннокентьевна бэйэтэ тэринэн Союз саҕанааҕы куукуна саҥа миэбэлинэн солбуллубакка, күн бүгүн аныгы хайысханы тутуста диир. Урут кухням ремона туох маҕаһыынтан булуллубутай диэбит курдук стилинэн этэ. Оны бэйэм ааттыырбынан Хебейский союз стилэ диэн ааттыыбын. Ханнык стили талабын диэҥҥэ Прованс стильтэн хаҕалаабытым сөп. Онтукам була кэнники Прованс шебби шик диэбит курдукка кубулуйан таҕыста. Ол шебби шик буоллаҕына туох эбит били Урук дьоҥҥуттан хаалбыт игин маллары били туохтаан тупсаран биэрэр игин эбит сөп. Онно уопсайынан маннык кыратык эмиэ туох эмит богатый стиль кириэхтээх эбит сөп. Хайдах даҕаны кылапачыгас хрусталь лүүстэриттэн акаастанар кыаҕым суох. Бу кухнябын таһын барытын краскалаатым хаҥаттаан. Онно ручкаларын барытын уларыттым. Киһи бэйэтэ урукку тутта сылдьыбыт малларын таптыыр малларыттан арахсарын наһаа ыарахан сөп. Ол иһин эргэ туттубут малларбын игин хараһыйаммын уларыттым. Хаҥалы стильгэ киллэрэн биэрдим сөп. Инньэ бу холобура маннык туох баар этэ бу зубочистка иһитэ сөп. Бу атын дьүһүннээх этэ. Ону ыламмын эмиэ краскалаан кээстим. Онно бу декупаж ыламмын салфеткаттан ыламмын быһа кырыйаммын оҥорон биэрдим һэ. Бу мас иһиттэри үйэ аҥара кэм анараа өттүгэр Изольда аҕата чочуйан оҥорбут. Бу холобура улахан кытыйа биэтигэр анаммыт сөп. Ньиэнэ бу манна холобура бу балаҕан ойуулаах, хаар игин бу снежинка ойуулардаах сөп. Кини все-таки туохха саха сиригэр олорор буоллаҕа дии. Онно бу биэтэ бесконечно сиин ойуулаабыт олоҕун бесконечно бардын диэбит баһылах. Сөп итинник ойуулардаах. Бу кытыйа буоллаҕына ийэбэр анаммыт сөп. Инньэ гынан бу Хардаана эбэккилээх, наһаа үчүгэй нарын бу снежинкалаах, онно иһигэр манна дөлүһүөн эбэккилээх, уонна дьэдьэн эбэккилээх. Онтон бу кытыйа буолла миэхэ анаммыт сөп. Аны барытын бэйэтэ инник диэн кэпсээбитэ. Онно бу куоска баар, куоска бу кутуйахтыын утары көрсөн олороллор, Кус баар, куобах баар, бу чөҥөчөк баар, чөҥөчөк таһыгар бу сибиинньэ сири хаһа сылдьар. Сиэн кыыс оҕолоохпут, киниэхэ анаабыт курдук чороон оҥорбут этэ. Чорооммут оттон пока ойуута суох диэбит курдук буоллаҕа дии, били эдэр киһи олоҕун кини тымтаттаан көрбөт буоллаҕа дии. Ол иһин хайдах эрэ маннык ыраас гыммыт дии саныыбын мин. Вишня хаппыт лабаата, мас дьааһык, пластмасс иһиттэр. Изольда уран тарбаҕар бигэнэн тупсарыллан, аныгы куукуна ис бараанын ситэрэн биэрбиттэр. Бу стильга холобура бу вязание диэн серия бассар кини били прованс стиль буллаҕа дии. Ону били стилин өссө күүһүрдэн биэрээрибин бу туох эбэн биэрбитим. Льняной чехоллары тигэн биэрбитим. Онон бу хлопковай круговалаан биэрбитим үһү. Туохха бу натуральнай таҥаска хлопковай круговай киирдэҕинэ кини дьэти эко-стилин күүскэ сразу ылынан кэбиһэр үһү. Бу чехоллар уһуллаллар, сууйуллаллар. Оннук буоллун диим. Аны дьиэҕэ туох уют биэрэр. Аҥардас биэтин бу маннык коробкалары аҕалан туруоран бистэхпинэ оттон хадара дууһата суох наһаа боростуой игин буолан хаалар. Бу курдук элбэх ороскуоту көрсүбэккэ, бэйэ баҕатынан, сатабылынан, туттуллубакка турар малы-салы саҥалыы тыыннаан, киэргэтэн-урбатан, алаһа дьиэни тупсарыахха, сылаас эйгэлиэххэ сөп. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.